Acabamos de presentar la cuarta edición de la Cena Solidaria Hermano Bonifacio, que organiza la Orden Hospitalaria de San Juan de Dios de Córdoba. El Círculo de la Amistad no puede estar ajeno a esta obra, de manera que estamos encantados de que se celebre nuevamente aquí en el Círculo esta cena. Yo animo a los socios de esta casa, a los cordobeses, para que sean solidarios y asistan y entre todos podamos seguir colaborando en esta acción. Tenemos el honor, la alegría, la responsabilidad de organizar por cuarto año consecutivo la Cena Solidaria de la Obra Social, Hermano Bonifacio. La acogida que ha habido en estos años anteriores ha sido espectacular, cada año ha sido mayor y por tanto también es verdad que mayor ha sido la responsabilidad nuestra como institución para que toda esa ayuda que recibimos de Córdoba y de las instituciones de Córdoba y de los bienhechores sea bien canalizada, vehiculada y llegue a buen fin, para que efectivamente sea útil, real y efectiva la asistencia y la ayuda que queremos prestarle a las personas que lo necesitan. Personas que han sido 800 familias prácticamente durante el año 2018 y que personas han sido unas 2.200 personas, de las ellos la mitad niños. Entonces, la verdad es que, aunque nos llena de orgullo trabajar en el hospital por la labor asistencial que tiene, que es reconocida y emblemática en Córdoba, le puedo decir que evidentemente es para mí personalmente y para la comunidad de hermanos lo más importante la obra social. Todo el tema de desarrollo solidario que lleva implícito la orden en Córdoba. Tenemos muy adelantado y con muy poco margen de error, espero, que este año la persona que de alguna forma va a ser la imagen de la cena del hermano Bonifacio en Córdoba va a ser don Vicente del Bosque, que nos va a dar la enorme satisfacción de contar con su asistencia totalmente desinteresada. Desde el minuto 1 que se le propuso han sido facilidades, incluso con la agenda que tiene muy complicada, pues ha hecho sitio y hueco con muchas ganas, con mucho interés en poder asistir y ser de alguna forma pues la persona que de alguna forma apadrine la cuarta cena de la obra social del hermano Bonifacio. Hacemos un llamamiento a la sociedad cordobesa para que acuda a este acto solidario. Todos los fondos recaudados irán a nuestra obra social, donde tenemos diferentes programas, como el programa de garantía alimentaria, donde atendemos a 160 familias con carácter mensual, el programa de urgencia social, donde estamos trabajando en evitar desahucios, situaciones de pobreza energética y otro tipo de ayuda económica que hacemos llegar a las familias en riesgo de pobreza y exclusión social. Y por último trabajamos con el programa Red de Escuelas Solidarias, donde trabajamos las charlas y talleres con jóvenes en centros educativos de Córdoba. Estamos colaborando con el Almanzor y con el Virgen del Carmen, y todos los fondos que se recauden irán a estos programas.